יעצט האלט מען דף מ ה עמוד ב', אינגאנצן אונטן, אמר רבי יוחנן, די לעצטע שורה, צוויי פינטלעך, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דער בעל דחודש שליחות ספאנסער רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. so, אונז האבן געלערנט א מחלוקת אין די משנה ווען ס'דא א קרבן פלייש בהמה מיט ברויט, למשל די בהמה פון שביעית מיט די שתי הלחם זענען א joint קרבן, שתי הלחם מיט די שתי כבשים, ווער איז די עיקר ווער איז די טפל? רבי עקיבא האט געהאלטן די לחם איז די עיקר, בן ננס האט געהאלטן די עיקר איז די כבשים, און ממילא since די כבשים איז די עיקר לויט די בן ננס, קען מען ברענגען די בהמות אפילו אן קיין ברויט. רבי עקיבא האלט די לחם איז די עיקר, אבער אזוי קען מען ברענגען די ברויט אפילו אן די בהמות. אמר רבי יוחנן, הכל מודים, יעדע איינער איז מודה שאם הוזקקו זה לזה, אויב ס'איז געווען somewhat א connection, they were united, צווישן די שתי הלחם און די כבשים מ'וועט באלד זען ווען, ווי, וואס, און נאכדעם איז די ברויט אדער די כבשים פארלוירן געווארן, שמעכבין זה את זה. היות they were joined together, היות די שתי הלחם און די שתי כבשים זענען at some point געווארן connected אלס איין unit, איז ר' עקיבא און בן ננס מודה מ'קען נישט ברענגען איינס אן די צווייטע, און whichever one בלייבט איבער, די שתי הלחם אדער די שתי כבשים, גייט ווערן פסול, מ'וועט עס פארברענען, ס'וועט ארויסגיין די בית השריפה, because it was suspended מיט דעם וואס זיין חבר איז פארלוירן געווארן. יעצט וואס איז די זאך וואס unite זיי און makes them as one unit? ואיזה היא זיקה שלהן וואס connect זיי? שחיטה איז וואס connect זיי. so לויט רבי די שתי הלחם ווערן מתקדש בשעת שעכטן די כבשים און ממילא די זמן השחיטה איז וואס איז קובע that they're one unit. אויב זענען האבן איז די ברויט געווען בשעת די שחיטה און נאכדעם איז די ברויט פארלוירן געווארן אדער די כבשים איז פארלוירן געווארן ווערט די שיתוף פסול און גייט עס ארויסנעמען די בית השריפה ווייל די חבר איז פארלוירן געווארן. אמר עולא. בעו במערבא אין ארץ ישראל האט מען געפרעגט א שאלה, דו זאגסט מיך אז שחיטה מאכט זיכער א connection, וואס איז מיט תנופה? תנופה עושה זיקה אזוי ווי די שחיטה ווען מען הייבט עס אויף צוזאמען ווערט עס איין unit, או אינה עושה זיקה? זאגט די גמרא פשוט ליה מדרבי יוחנן קענסט פושט זיין דיין שאלה פון רבי יוחנן אליינס, דאמר רבי יוחנן שחיטה עושה זיקה, רבי יוחנן האט געזאגט אז שחיטה מאכט זיקה, און sounds like only שחיטה, מכלל די תנופה וואס איז פאר די שחיטה, די אויפהייבן ווען עס איז נאך לעבעדיג, אינו עושה זיקה, ער האט געזאגט שחיטה יא, which means everything till there האט עס נישט געקענט אויפטון. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל דרבי יוחנן גופא קא מיבעיא ליה, רבי יוחנן האט געהאט די שאלה, מיפשט פשיטא ליה לרבי יוחנן דשחיטה עושה זיקה ותנופה אינה עושה זיקה, צי האט ער דען גענומען פאר דבר פשוט אז שחיטה מאכט זיכער זיקה, און תנופה מאכט נישט קיין זיקה, in other words only שחיטה nothing before, או דילמא שחיטה פשיטא ליה אז ס'מאכט זיכער זיקה, ותנופה מספקא ליה און זיין שאלה איז געווען ביי תנופה, קען זיין דאס טוט אויכעט מאכן א connection, און די גמרא פירט אויס, תיקו אונז בלייבן ביי א שאלה אונז האבן נישט קיין תירוץ. און דאס נאך די שחיטה איז יעדע איינער מודה they're connected, they're one unit, און אויב איז איינס פארלוירן געווארן די whole bundle איז lost, everything האט געפלאצט און ס'איז over. פאר די תנופה איז יעדע איינער מודה they're not connected yet, יעדע איינער לשיטתו וועלכע פון זיי איז מעכב. נאך די תנופה פאר די שחיטה איז א איבעיא שלא איפשטא און ס'איז א ספק טאמער ס'איז מעכב איינער די צווייטע אדער נישט. פרעגט די גמרא, ווי קענסטו אפילו טראכטן אז תנופה מאכט א זיקה צווישן די כבשים און די ברויטן? אמר ליה רב יהודה בר חנינא לרב הונא בריה דרב יהושע, והא כי כתיב, קודש יהיה לה' לכהן, ווען ס'שטייט די ווערטער ס'זאל זיין הייליג, ס'גייט פארן אייבערשטן פארן כהן, בתר תנופה כתיב, שטייט עס נאכדעם וואס מ'האט עס אויפגעהויבן, די פסוק זאגט דארטן קודש יהיה נאכדעם שטייט, נאכדעם וואס ער האט שוין געשריבן והניף הכהן אותם, סאו ס'ווערט הייליג נאך די תנופה, און מיט דעם אלעם איז דא א מחלוקת בן ננס ור' עקיבא, טאמער דאס לערנט עס אויב מ'קען ברענגען די שתי הלחם אן די כבשים אדער קען מקריב זיין די כבשים אן די שתי הלחם. אויב אזוי איז קלאר אז תנופה does not do that job וואס שחיטה טוט. פרעגט די גמרא צוריק, ולטעמיך, און לויט דיר, בתר תנופה ולא בתר שחיטה, לכאורה, אפילו לויט דיין שיטה איז אויך שווער די זעלבע קשיא, צו די ווערטער פון די פסוק רעדן דווקא נאך די תנופה און נישט נאך די זמן השחיטה, זיכער נישט, ווייל די ווערטער גייט אן ווען מען געבט עס פאר די כהן, ווען געבט מען עס פארן כהן? נאכדעם וואס מען האט מקריב געווען די קרבנות וואס איז לאנג נאך די שחיטה. אויב אזוי וואלט מען געדארפט based וויאזוי דו דרש'נסט דער פסוק אז אפילו די שחיטה doesn't make a connection, אבער דאס קען נישט זיין ווייל רבי יוחנן האט זיכער געזאגט אז שחיטה מאכט א זיקה. אלא מאי אית לך למימרא, וואס גייסטו מיר זאגן מסביר צו זיין שיטת רבי יוחנן? מעיקרא קאי, אונז שטיי מיר יעצט פאר די שחיטה, ומאי קודש יהיה לה' לכהן, לכאורה מען געבט דאך גארנישט פארן כהן פארן שעכטן, לדבר שסופו לכהן, eventually גייט עס ווערן די כהן'ס אבער יעצט האט עס נאכנישט קיין שייכות צו די כהן. אויב אזוי הכא נמי לגבי תנופה, דבר שסופו לכהן, נאכדעם וואס מען גייט עס אויפהייבן גייט עס eventually ווערן פארן כהן, אויב אזוי קען איך נישט ברענגן קיין ראיה פון דא אז תנופה מאכט נישט קיין connection, מ ו עמוד א'. now עס איז אביסל מעניינא דיומא, פארוואס? ווייל יום טוב פורים איז די השלמה פון יום טוב שבועות, שבועות איז געווען קבלת התורה. אבער בכפייה, כפה עליהן הר כגיגית, געווען געצווינגען. פורים איז חזו וקבלוה בימי אחשורוש אבער בשמחה, מיט א פרייליכקייט. ווייל באמת. באמת קען מען אריינטראכטן, וואס איז באמת געווען יענע תקופה וואס האט אזוי שטארק אויפגעוועקט כלל ישראל אז זיי האבן עס מקבל געווען מער ווי בארג סיני? און וואס בארג סיני איז געווען געצווינגענהייט, דא איז געווען מיט א שמחה. ווייל וואס דען היות זיי האבן געהערט ס'דא אזויפיל opportunities נכשל צו ווערן מיט א וויירוס, זיי האבן פשוט געציטערט פון די עונשים. אויב אזוי they were skeptical. בנס פורים האט אסתר געזאגט, מרדכי הער מיך צו, איך גיי אריינגיין צום קעניג אחשורוש, איך בין גרייט צו ווערן געהארגעט, וכאשר אבדתי אבדתי, it might be the last chance, it might be over. אבער חזל זאגן, זי האט געזאגט ביז אהער איז די כניסה יעדע מאל זי איז אריינגעגאנגען געווען באונס, יעצט גייט זי אריינגיין ברצון, זי ווייסט זי גייט געשטראפט ווערן אויף דעם, אבער עם כל זאת, זי איז גרייט אריינצוגיין. פארוואס? דאס איז די רצון פון די אייבערשטער יעצט, איך לייג מיך בכלל נישט אריין אין די חשבון, נישט קיין גשמיות'דיגע חשבונות, נישט קיין רוחניות'דיגע חשבונות, דאס דארף מען יעצט טון, דאס וויל דער אייבערשטער פון מיך יעצט, I don't care what the consequences physical or spiritually גייען זיין. האבן כלל ישראל דעמאלטס געלערנט א נייע מושג, ס'איז בכלל נישט וועגן די עונש, ס'איז בכלל נישט וועגן די שכר, נאר מ'איז גרייט צו טון נאר and only only די רצון פון הייליגן באשעפער. ממילא זענען זיי צוריק געגאנגען צו קבלת התורה, זיי האבן געזאגט פארוואס האט מען נישט מקבל געווען קבלת התורה באהבה, even though ס'איז געווען די רצון פון די אייבערשטער, ווייל מ'האט מורא געהאט פון די עונשים. אבער אונז זעהן מיר יעצט א יסוד, עונשים don't come into די חשבון at all, נאר וואס דען מ'דארף טון די רצון השם אן קיין חשבונות. ממילא חזרו וקבלוה באהבה, אזוי ווי א גוטע פריינט, ער איז זיך מוסר נפש פאר זיין חבר, ער גייט ראטעווען זיין חבר אן קיין חשבונות טאמער ער גייט געראטעוועט ווערן צו ער גייט אריין, וויפיל מאל זעט מען איינער גייט ראטעווען א צווייטע און ער פאלט אליינס אריין אין quicksand, אין waves, ער ווערט פארשווימט, ער מאכט נישט קיין חשבונות, ער שפרינגט אריין. האט רבי דוד שפירא צוגעלייגט, אויב מען האלט שוין אויף די מדריגה, מען מאכט נישט די חשבונות, איז מידה כנגד מידה, דער אייבערשטער גייט זיך אויך אויפפירן מיט אים אן קיין חשבונות, וכל הפושט יד נותנים לו, אן דער אייבערשטער זאל קלערן קומט אים אדער נישט, מאכן חשבונות קומט עס אים אדער נישט. אזוי ווי דער חבר זיך מוסר נפש פאר זיין חבר אן קיין חשבונות, וואס? מאן דקפיד קפיד מאן דלא קפיד לא קפדין. correct, כ'האב אמאל געהערט פון באבוב רב זכרונו לברכה ר' נפתלי ס'גייט זיין די יארצייט די וואך, האט ער געזאגט אז ער דעמאלטס איז געווען א פארפלייצונג פון רוסישע אידן וואס פלעגן גיין נאך געלט אין בית מדרש, יא ס'איז געווען non stop, ס'געקומען אידן פון רוסלאנד, יא פרום נישט פרום, tattoos, אלע גוטע זאכן, טייל האבן געגעבן טייל האבן אוועקגעקוקט, מען טאר זיי נישט געבן, מען דארף זיי נישט געבן, האט ער געזאגט איך האב זיי ליב צו געבן, איך האב ער געהאלטן געזאגט איך וויל דווקא יא געבן, האט ער געזאגט אז איך וויל איך זאל ארויפקומען אויף יענע וועלט זאל מען נישט פרעגן איז ער יא ווערט ער איז נישט ווערט, איך האב מיך אויפגעפירט מיט די רוסישע איך האב זיי געגעבן אן קיין חשבונות, זאלן מיך אויך געבן אן קיין חשבונות, דאס מען גייט אריין מיט אהבה אן קיין חשבונות whatsoever, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר יעצט? פרעגט די גמרא, דו נעמסט אן, יעצט האב איך געהאט א שאלה צו תנופה מאכט די אזיקה, makes a connection, makes a live wire אדער נישט, אבער שחיטה האסטו אנגענומען פאר דבר פשוט אז יא. פרעגט די גמרא, שחיטה עושה זיקה, שחיטה קען יא מאכן א connection? ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף די פסק פון רבי יוחנן, פון א ברייתא וואס רעדט זיך וועגן די קרבן תודה. בעפאר מען גייט זען די ברייתא אינעווענדיג לאמיר נאר מקדים זיין א קורצע זאך, מען גייט רעדן וועגן א אנדערע קרבן וואס מען ברענגט מיט די קרבן פארשידענע ברויטן, וואס איז דאס? די קרבן תודה. די ברייתא גייט ברענגען דריי פעלער פון פסול'ע, פון פסילים צו די ברויט, איינס פון זיי גייט זיין ווען די ברויט האט זיך צובראכן, ס'איז מער נישט קיין שלימה, די צווייטע ווען ס'איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון ירושלים אויף די proper territory, די דריטע גייט זיין ווען ס'איז געווארן טמא, און ביי אלע גייט מען רעדן אז each פון זיי קען זיין ביי דריי אנדערע זמנים, איינס פארן שעכטן די קרבן, number two צווישן שעכטן און שפריצן די בלוט, און number three נאכן שפריצן די בלוט. סאו האבן זיך געלערנט אין די ברייתא, טאמער עד שלא שחטו, פאר מען האט געשאכטן די קרבן תודה, נפרס לחמה האט זיך די ברויט צובראכן, יביא לחם אחר, מען האט נאכנישט געשאכטן so it's not connected, קענסטו ברענגען א צווייטע ברויט ושוחט קענסט ווייטער שעכטן דיין קרבן, ווייל ווען ווערט עס הייליג? ווען מען שעכט די קרבן, ביז אהין no קדושה האט חל געווען אויף די ברויט. טאמער ס'איז געווען מששחטו, מ'האט שוין געשאכטן די קרבן תודה, נפרס לחמה האט זיך די ברויט צובראכן, הדם יזרק, מען גייט שפריצן די בלוט פון די תודה אבער נישט אלס א תודה, אלס א קרבן שלמים, והבשר יאכל מען גייט עסן די פלייש אזוי ווי א קרבן שלמים, מען קען עס נישט מקריב זיין ווי א קרבן תודה ווייל די forty ברויטן, די 40 ברויטן וואס קומט מיט די שחיטה דארפן קומען צוזאמען מיט די בהמה, און די ברויטן זענען געווארן פסול וועגן איינער פון זיי האט זיך צובראכן, so די זיקה וואס איז געקומען צווישן די ברויט איז געשען בשעת'ן שעכטן, צווישן די בשעת שעכטן צו די בהמה, דאס האלט צוריק פון די צו ברענגען נייע ברויטן. ווי דיין נדרי לא יצא, ס'איז טאקע געווארן א שלמים, אבער דיין חיוב פאר קרבן תודה האסטו נישט יוצא געווען, ווייל לחם פסול מען טאר נישט עסן די ברויט. וואס וועט זיין נזרק הדם, מ'האט שוין געשפריצט די בלוט און דעמאלס האט זיך צובראכן די ברויט, היות ווען מ'האט געשפריצט די בלוט זענען אלע בשעת שפריצן זענען אלע ברויטן נאך געווען שלימות, אויב אזוי האט דער בעל הבית יוצא געווען זיין חוב פון די נדר פון די קרבן תודה, תורם מן השלם על הפרות, לגבי די קרבן תודה זאגט ער לגבי די ברויטן שטייט והקריב ממנו אחד מכל קרבן, איינס פון יעדע ברויט זאל מען געבן תרומה לה', פאר וועמען? ווי אזוי? וויאזוי גייסטו deposit ן פארן אייבערשטן? לכהן הזורק את דם השלמים לו יהיה, לערנט מען ארויס פון each פון די פיר סארטן ברויטן דארף מען געבן פאר די כהן איינס, ס'דא 10 פון each דארף מען געבן איינס פארן כהן, די אנדערע ברויטן בלייבט פאר די owner וואס ער גייט אליינס קענען עסן. די ווארט אחד לערנט אונז, די ברויט וואס דו גייסט געבן זאל זיין א שלימה, א אחד, א גאנצע ברויט. טאמער די ברויט וואס האסט געוואלט געבן פארן כהן האט זיך צובראכן, נישט קיין פראבלעם, exchange עס פאר א אנדערע שלימה און געב די שלימה פארן כהן, דו נעם פאר דיר די צובראכענע. עד שלא שחטו יצא לחמה, טאמער פאר מען האט געשחט'ן די תודה איז די ברויט ארויסגעגאנגען פון די חומה פון ירושלים, מכניסה ברענג עס צוריק אריין, ווייל עס איז נאך גארנישט געשען, מען האט נאכנישט געשחט'ן די בהמה, עס איז נאכנישט געווארן הייליג, ושוחט און ער קען שעכטן די קרבן תודה. so פאר די שחיטה די לחמי תודה have no connection מיט די קרבן, ממילא עס איז ארויסגעגאנגען, ברענג עס צוריק אריין, make a U-turn and bring it right back. מששחטו יצא לחמה טאמער נאכדעם וואס מען האט געשחט'ן די בהמה האט מען עס ארויסגענומען פון ירושלים, הדם יזרק גייט מען שפריצן די בלוט לשם שלמים, והבשר יאכל גייט מען עסן די פלייש אלס א שלמים נישט אלס א תודה, וידי נדרו לא יצא האט נישט יוצא געווען די חוב פון די קרבן תודה, והלחם פסול מען טאר נישט עסן די ברויט, היות די ברויט איז נישט נתקדש געווארן בשעת די שחיטה ווערט ער פסול ווען ער גייט ארויס נאכדעם ארויס פון ירושלים, דער פסול איז גורם אז אלע ברויטן, אלע 40 ברויטן זענען נישט געווען כשר בשעת שפריצן די בלוט פון די קרבן, אויב אזוי קען מען שוין נישט שפריצן די בלוט לשם תודה נאר לשם שלמים, דער בעל הקרבן האט נישט יוצא געווען זיין חוב צו ברענגען א קרבן תודה, די פלייש קען מען עסן אזוי ווי א שלמים, די ברויט קען מען נישט עסן ווייל די זריקה האט עס נישט מתיר געווען. נזרק הדם, טאמער מען האלט שוין נאכן שפריצן די בלוט און דעמאלס איז איינע פון די ברויט ארויס פון די חומה פון ירושלים, האט דער בעל הבית יוצא געווען זיין חוב, תורם ממה שבפנים על שבחוץ. דאס הייסט, even though די ברויט איז געווארן פסול ווען עס איז ארויסגעגאנגען פון ירושלים, קען מען עס נאך אלץ רעכענען די פסול'ע ברויט אלס א number פון איינע פון די 40 ברויטן, אזוי ווי ביי די פאל ווען איינס איז געווארן צובראכן גייט מען געבן א אנדערע פאר א כהן, פאר די כהן קענסטו נישט געבן די וואס איז ארויסגעגאנגען, אבער דו קענסט אים געבן א אנדערע, און ס'ווערט נאך אלץ גערעכנט צווישן די ברויטן לגבי מפריש זיין איין ברויט פאר די כהן. אבער ס'וועט זיין א גרויסע חילוק צווישן די צוויי פעלער. ביי די פאל ווען די ברויט איז געווארן צובראכן, די ברויט אליינס וואס איז געווארן צובראכן קען מען עסן איינמאל מ'האט אפגעשיידט תרומה. אבער ביי די פאל ווען ס'איז ארויס פון ירושלים, די ברויט וואס איז ארויס ווערט אסור, אפילו מ'האט שוין אפגעשיידט פאר די כהן זיין חלק, ווייל א זאך וואס האט קדושת הגוף וואס גייט ארויס אינדרויסן פון ירושלים, it's over, ס'איז פסול און ס'ווערט אסור פסול לעולם. now, עד שלא שחטו נטמא לחמה, now יעצט גייט מען אריבערגיין צו די דריטע סארט מכשול וואס איז געשען מיט די ברויט. נישט ס'איז געווארן צובראכן, נישט ס'איז ארויס חוץ פון ירושלים, נאר ס'איז physically געווארן טמא, איז מביא לחם אחר ושוחט, again, מ'האלט פאר די שחיטה, nothing happened, ברענג א צווייטע ברויט, swap it, and you're good. מששחטו נטמא לחמה, טאמער ס'איז געווארן טמא נאך די שחיטה, הדם יזרק, און דא גייט זיין אנדערש, מ'גייט שפריצן די בלוט לשם תודה, און והבשר יאכל, מ'גייט עסן די פלייש אזוי ווי א תודה, וידי נדרו, און די נדר פון די תודה, יצא האט ער יוצא געווען, איי עס איז געווארן טמא, שהציץ מרצה על הטומאה, ווייל די ציץ נעמט אוועק די פראבלעם פון טומאה, אבער מיט דעם אלעם, והלחם פסול, די ברויט אליינס טאר מען נישט עסן. so even though די ציץ איז מרצה אויף די קרבן, ווערט די ברויט נאך אלץ אסור ווייל ער איז טמא. די ציץ איז נישט קיין פילטער וואס רייניגט א טומאה. עס נעמט אוועק די עונש. היות די ברויט איז פסול איז עס טאר מען עס נישט עסן, נישט נאר די ברויט, נאר אלע ברויטן גייען זיין פסול. so די חילוק גייט זיין, דא גייט די מענטש כאטשיג יוצא זיין זיין חוב פון א קרבן תודה. נזרק הדם טאמער מען האט שוין געשפריצט די בלוט און נאר נאכדעם איז די ברויט געווארן טמא, תורם מן הטהור נעמט ער פון די ריינע ברויטן על הטמא, איז די טמא'נע ברויט איז טאקע אסור באכילה מען קען דאס נישט געבן פאר א כהן אבער it's part of the ten און גייסט געבן א צווייטע פארן כהן. פירט אויס די גמרא די קשיא ואי סלקא דעתך אויב דו גייסט זאגן אז שחיטה עושה זיקה אז שחיטה מאכט א live connection כיוון דהוזקקו זה לזה בשחיטה היות די תודה און די ברויטן זענען געווארן connected ווען מ'האט געשחט'ן די קרבן תודה וואלט מען געדארפט זאגן איפסיל ליה לחם אז אויב איין ברויט איז געווארן צובראכן אדער פסול אדער ס'איז ארויס פון ירושלים, automatically since they joined forces, תיפסל נמי תודה און מ'זאל נישט קענען שפריצן די בלוט לשם שלמים. פארוואס דו קענסט זאגסטו מ'קען דאך אויב ס'איז די שחיטה איז וואס מאכט א connection, פארוואס קען מען ווייטער שפריצן די בלוט אפילו פאר א שלמים? זאגט די גמרא שאני תודה דרחמנא קריא שלמים, מ'זעט אז די תורה רופט אן א קרבן תודה אלס א שלמים, די תורה זאגט זבח תודת שלמיו, זעט מען אז מ'רופט אן א תודה אויך א שלמים, מה שלמים קריבין בלא לחם, די traditional שלמים האט נישט קיין ברויט. אף תודה קריבה בלא לחם ווייל ס'איז אויך א שלמים און ממילא איז עס גוט. היות די תודה האט א שם תודה, ווען די תורה רופט עס אן בשם שלמים וויל אונז לאזן הערן, אמאל גיי איך אים מקריב זיין אזוי ווי א שלמים ממש, אז אויב די ברויט איז געווארן פסול נאך די שחיטה, קען איך עס ברענגען אן די ברויט אזוי ווי א שלמים. סוף מ ו עמוד א'. אמר רבי ירמי', אם תמצא לומר תנופה עושה זיקה, לאמיר גיין מיטן מהלך צום געהאט א ספק. לאמיר גיין מיטן מהלך אז תנופה מאכט אויך א live wire, ס'ווערט connected, דעמאלס איז קלאר אז אבד הלחם אויב איז פארלוירן געווארן די ברויט נאכדעם וואס מ'האט עס אויפגעהויבן אויף די כבשים גייט מען אוועק נעמען די כבשים מ'גייט זאגן ס'איז פסול, מ'גייט זיי נעמען די בהמות לבית השריפה, מ ו עמוד ב'. אויף די כבשים, טאמער ס'איז פארלוירן געווארן די בהמות, אבד הלחם, זענען די ברויט אויך געווארן פסול און מ'גייט זיי נעמען לבית השריפה. יעצט ואם תמצא לומר, אויב דו גייסט זאגן אז תנופה אינה עושה זיקה that די פאקט מען הייבט עס אויף doesn't make a live connection, דעמאלס הביא לחם וכבשים והניפו, מען האט געברענגט די ברויט, מען האט געברענגט די בהמות, מען האט עס אויפגעהויבן, און דעמאלס פארן שעכטן די כבשים, ואבד הלחם איז די ברויט פארלוירן געווארן, והביא לחם אחר, מען האט געברענגט א צווייטע ברויט, עושה הלחם טעון תנופה או אינו טעון תנופה, די נייע ברויטן וואס מען האט יעצט געברענגט דארף מען עס אויפהייבן נאכאמאל אדער נישט? איז רבי ירמי' מסביר פארוואס האט ער געלייגט די שאלה ביי די פאל און נישט ביי א פארקערטע פאל, זאגט ער אויף די כבשים אויב ס'איז פארלוירן געווארן די בהמות נישט די ברויט, די ברויט זענען דא נאר די בהמות זענען פארלוירן געווארן, מ'האט געברענגט נייע בהמות, לא תיבעי לך איז זיכער נישט קיין שאלה, דודאי בעי תנופה מ'דארף זיכער אויפהייבן די נייע בהמות. כי תיבעי לך ווען דען איז די שאלה, ביי אבד הלחם ווען די ברויט איז פארלוירן געווארן די בהמות זענען יא דא. זאגט די גמרא let's build on this שאלה, ואליבא דבן ננס נמי לא תיבעי לך, לויט בן ננס איז נישט קיין שאלה, דאמר כבשים עיקר האלט אז די כבשים איז די main זאך פון די קרבן, אויב אזוי אפילו ביי א פאל ווען די ברויט איז פארלוירן געווארן, די כבשים איז די עיקר קען מען ווייטער מקריב זיין די בהמות. כי תיבעי לך ווען דען איז די שאלה, אליבא דרבי עקיבא דאמר לחם עיקר, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? כיוון דלחם עיקר בעי תנופה דארף מען נאכאמאל אויפהייבן, או דילמא כיוון דמתירין דידהו כבשים נו ווער גייט מתיר זיין די ברויט? וואס גייט גורם זיין די היתר מען זאל קענען עסן די ברויט? די שעכטן די בהמות. אויב אזוי לא צריך תנופה פאר די נייע ברויט דארף מען נישט אויפהייבן. אבער טאמער מען גייט ארויסנעמען א calculator אדער עס אריינלייגן אין איינע פון די AI חשבונות גייט אויסקומען א אינטערסאנטע זאך אז ס'איז א tiny tiny ספק. ווייל לאמיר עס נעמען אויב מען האלט תנופה עושה זיקה, אויב אזוי לויט די צד איז נישטא קיין שאלה, there is no question, עושה זיקה מיינט ס'איז connected, איינס קענסטו שוין נישט ברענגען די צווייטע, איינמאל איינס איז פארלוירן געווארן די whole bunch איז finished, די צווייטע גייט ווערן פסול, so 50% of די שאלה איז eliminated, ס'איז נישט נוגע. יעצט גיימיר גיין לויט די צד אז תנופה אינו עושה זיקה, איז אויב די כבשים איז פארלוירן געווארן מ'האט געברענגט נייע איז אויך נישט קיין שאלה ווייל פאר בהמות נייע בהמות דארף מען זיכער מאכן א נייע תנופה ווייל די עיקר תנופה איז ביי די כבשים so we have another 25% וואס איז נישט קיין ספק so 75% not a question. נאר די שאלה גייט זיין די ברויט איז פארלוירן געווארן און לויט בן ננס וואס האלט אז די כבשים איז די עיקר איז נישטא קיין שאלה ווייל זיכער גייט נישט מאכן קיין תנופה אויף די נייע ברויט. so לשיטתו אפילו אויב די ברויט איז אפיציעל פארלוירן געווארן איז נישט מעכב, עס גייט נישט מעכב זיין, און ממילא האלט מען שוין ביי 12.5%. so נאר לויט רבי עקיבא וואס האלט אז ברויט איז די עיקר איז די שאלה, היות מען האט שוין געמאכט א תנופה אויף די כבשים, איז דאס גענוג אדער מען דארף מאכן א נייע תנופה אויף די ברויטן as well, קומט אויס די הצד אז מען דארף יא מאכן תנופה, at what percentage is he standing? 6.25%, א miniature, נישט usually איז א ספק fifty fifty, דא איז די ספק boiled down to 6.25%, און אויף דעם טאקע פירט אויס די גמרא תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה. אמר ליה אביי לרבא, מאי שנא שני כבשים דמקדשי לחם ומעכבי, אונז זעהן מיר דא אז די שני כבשים פון די וואס זענען שלמים האלטן צוריק די ברויטן פון די שתי הלחם אויף שביעית, און מאי שנא שבעה כבשים מפר ואילים דלא מקדשי לחם ולא מעכבי, they're not connected, זיי זענען בכלל נישט מקדש די ברויט, זיי זענען בכלל נישט מעכב די ברויט. so מ'גייט זעהן אביסל ווייטער אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז די ברויט איז נישט מעכב די אנדערע קרבנות פון די עולה ווען ער איז נישט דא, פרעגט אביי וויאזוי ווייסטו אז די קרבנות פון די עולה זענען נישט מעכב די ברויט, פארוואס זאגט מען די שני כבשים און די שתי הלחם are connected, אלע אנדערע קרבנות האבן no שייכות צו די ברויט? אמר ליה האט האט רבא געזאגט צו אביי, הואיל והוזקקו זה לזה בתנופה, למעשה ווען מען מאכט די הנפה ווען מען הייבט עס אויף, הייבט מען אויף די צוויי זאכן, די שני כבשים מיט די שתי הלחם, זעה איך זיי זענען געווארן איין unit, די אנדערע הייבט מען נישט אויף צוזאמען מיט די ברויטן, אויב אזוי האבן זיי נישט קיין שייכות. פרעגט די גמרא והרי תודה, די קרבן תודה לא הוזקקו זה לזה בתנופה, וואס מען הייבט נישט אויף די בהמה מיט די ברויט צוזאמען, און מיט דעם אלעם, ומקדשי ומעכבי, די בהמה איז מקדש די ברויט מיטן שעכטן, און ס'האלט צוריק טאמער איז נישטא קיין בהמה גייט מען נישט עסן די ברויט. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא די שתי הלחם איז אזוי ווי כתודה. די קרבן תודה איז די דוגמא, די משל פון אנדערע בעלי חיים וואס קומען צוזאמען מיט די ברויט. מה תודה שלמים, אזוי ווי א תודה איז א קרבן שלמים, ס'איז מקדש די ברויט און ס'האלט צוריק די ברויט, אף הכא נמי לגבי שתי הלחם איז די קרבן שלמים, ס'איז מקדש די ברויט און ס'האלט עס צוריק, נישט די קרבן עולה, די שלמים און די ברויט go together, די עולה און די ברויט האבן נישט קיין שייכות. פרעגט די גמרא what are you comparing? מי דמי קען מען דען צוגלייכן די קרבן פון שבועות צו די קרבן פון תודה? התם ביי די תודה ליכא זבחים אחריני בהדיה, ס'איז נישטא קיין אנדערע קרבנות, אוודאי איז עס connected צו די ברויט, ער איז זיין איינציגסטע שותף, הכא דא ביי שבועות איכא זבחים אחריני בהדיה, ס'דא אזויפיל אנדערע קרבנות, אויב אזוי ליקדשו הני והני, just like די שתי כבשים זענען מקדש מיט די ברויט, זאלן די שלמים און די עולות אויך ווערן connected און מקדש זיין די ברויט. אלא נאר וואס דען גיי איך זאגן די צוויי כבשים פון די שלמים פון שבועות זענען אזוי ווי כאיל נזיר אזוי ווי די איל נזיר, די איל פון די נזיר איז א שלמים, ס'איז איינע פון די דריי קרבנות וואס די נזיר ברענגט ווען ער ענדיגט צו זיין נזירות, די אנדערע צוויי זענען א עולה און א חטאת, די שלמים קומען מיט צוויי מיני ברויטן, חלות און רקיקן, און ממילא since they're connected, אזוי ווי די איל נזיר, מה איל נזיר אף על גב דאיכא זבחים אחרינא, ביי די איל נזיר, די נזיר ברענגט אנדערע קרבנות אויכעט, אבער מיט דעם אלעם וועלכע קרבן connect זיך מיט די ברויט? שלמים הוא דמקדשי, די שלמים איז וואס connect זיך צו די ברויטן, מידי אחריני לא, די אנדערע קרבנות האבן no שייכות צו די ברויטן, הכא נמי אזוי אויך דא לגבי די שלמים פון שבועות, לא שנא נישט זיין קיין חילוק נאר די שלמים גייט ווערן connected צו די ברויט די אנדערע קרבנות נישט. זאגסט מיך ברענגסט מיך אזוי ווי א נזיר, ווער זאגט? והתם מנלן דארט ביי נזיר וויאזוי ווייסטו אז דווקא די איל איז וואס איז מקדש די ברויט? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די תורה זאגט ואת האיל יעשה זבח שלמים לה' על סל המצות, לערן איך ארויס מלמד שהסל, די basket פון די מצות, בא חובר לאיל, עס ווערט linked צו די איל, ושחיטת איל מקדשן, און פון ווען מען האט געשחט'ן איל דעמאלס ווערט עס א חלק דערפון, דעמאלס ווערט עס הייליג, לפיכך, שחטו שלא לשמו, אבער געהאכטן און געשחטן די בהמה, די איל, שלא לשמו, לא קדשו הלחם. so די איל פון די נזיר איז א שלמים, I'm sorry, די ווארט זביחה איז שחיטה. די פאקט אז ס'שטייט נאנט זבח נאנט צו די ווארט שלמים לערנט עס ארויס, די סל המצות ווערט הייליג נאר דורך שעכטן די איל לשמה, לשם שלמים. רבי עקיבא האט גע'פסק'נט אין די משנה אז אויב איז נישטא קיין כבשים ברענגט מען די ברויט אליינס. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא וואס זאגט וואס טו איך מיט די ברויט? וואס גיי איך טון דערמיט? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שתי הלחם הבאות בפני עצמן יונפו, ס'איז נאר דא ברויטן, הייב עס אויף, מאך הגבה דערמיט, כדי מתיר צו זיין די אנדערע חדש תבואה וואס איז נאר אין בית המקדש, די שתי הלחם איז וואס איז מתיר די מנחה חדשה פון די תבואה און ממילא גייסטו מאכן הנפה. ותעובר צורתן, און מ'גייט עס לאזן דארטן א גאנצע נאכט, ס'גייט ווערן פסול, since ס'בלייבט א גאנצע נאכט און ס'ווערט פסול, ויצא לבית השריפה וועט מען עס דארפן פארברענען נאכדעם. פרעגט די גמרא, פארוואס, ממה נפשך, what's going on over here? אי לאכילה אתאן, אויב די ברויטן קומען כדי מ'זאל זיי עסן, ליכלינהו זאל מען עס מעגן עסן. אי לשריפה אתאן, אויב מ'דארף עס פארברענען, לישרפינהו לאלתר זאל מען עס פארברענען right away. למה להו עיבור צורה, פארוואס דארף מען ווארטן ביז ס'וועט ווערן פסול, ס'וועט אדורכגיין די גאנצע נאכט ס'וועט דעמאלס ווערן פסול. so ממה נפשך. אויב די שתי הלחם וואס מען ברענגט separately זענען מותר באכילה even though זיי האבן נישט קיין בהמה וואס איז זיי מתיר זיי דארפן נישט קיין אנדערע מתיר, אויב אזוי דעמאלטס פארוואס ווערט עס פארברענט? און אויב זיי ווערן פארברענט ווייל ער האט נישט געהאט קיין בהמה וואס זאל אים מתיר זיין, די הבאה איז נאר כדי עס אויפצוהייבן און צו פארברענען נאכן אויפהייבן, פארוואס דארף מען עס לאזן ליגן א גאנצע נאכט? די מצוה איז אויפצוהייבן און פארברענען, burn it right away, why are you waiting till the next day? אמר רבה לעולם אכילה אתיא, באמת מן התורה קומט עס לאכילה, אבער פארוואס האט מען עס געהייסן פארברענען, in other words ס'איז מותר באכילה, אבער גזירה חזל האבן עס גע'אסר'ט אז מ'זאל עס נישט עסן, שמא יזדמנו להן כבשים לשנה הבאה, קען זיין next יאר גייט יא זיין בהמות, ויאמרו איז געגאנגען איי, אשתקד, פאריאר, לא אכלנו לחם בלא כבשים, האבן אונז דען נישט געגעסן ברויטן אן קיין בהמות, it was okay, אויב אזוי why splurge money אויף בהמות, עכשיו נמי ניכול זאל מען יעצט אויך עסן די ברויט, און מען זאל שעכטן די בהמות, און מען זאל שפריצן די בלוט אויף די מזבח. ואינהו לא ידעי, זיי גייען נישט געדענקען די detail, דאשתקד לא הוו כבשים, פאר יאר איז נישט געווען קיין כבשים, so בלית ברירה האט מען געגעסן ברויטן only, so אינהו שריו נפשייהו האבן די ברויטן זיך אליינס מתיר געווען, אבער השתא דיו, די עיקר כבשים איז דא בהמות, כבשים הוא דשרו להו, נאר די בהמות גייען עס מתיר זיין. קומט אויס די כהנים גייען עסן די שתי הלחם פאר ס'גייט זיין מותר באכילה, האבן חזל געזאגט דו ברענגסט שתי הלחם אליינס אן קיין שותף אן קיין בהמות, זאל מען עס פארברענען, to avoid די טעות, און היות מן התורה איז עס כשר לגמרי, קען מען אים נישט פארברענען ביז ס'וועט ווערן פסול, ווייל מ'פארברענט נישט סתם קיין קדשים וואס זענען גוט. דאס יעצט פארשטייט מען פארוואס מ'דארף ווארטן ביז די נעקסטע טאג פאר מ'גייט עס פארברענען. now איי לכאורה די חכמים קענען נישט אויסרייסן א דבר מן התורה, פארדעם האבן זיי נישט געזאגט מ'זאל עס פארברענען right away, ווייל דאס איז שוין א עקירה מן התורה בידיים. אבער שב ואל תעשה ווערט עס א ניתר און ממילא קען מען אים שוין פארברענען. אין די פוסקים איז דא א שאלה, איינע פון די reasons פארוואס א ספק דרבנן ביי א דבר של איסור פסק'נט מען בקולא, ווייל אויב ס'איז נאר א איסור דרבנן, באמת מן התורה איז די זאך מותר באכילה. אויב דו גייסט עס ארויסווארפן, גייט עס זיין בל תשחית, און בל תשחית לויט טייל ראשונים איז א איסור דאורייתא. ממילא, ווען חז בשלמא ווען חזל האבן עס גע'אסר'ט מיט א פעסטקייט, האבן זיי די כח צו אסר'ן עפעס. אבער בספק, אין הכי נמי מצד אחד איז דא א צד צו זאגן ס'איז אסור מדרבנן, און מצד שני איז דא א דין דאורייתא וואס מ'טאר עס נישט ארויסווארפן, און במקום ספק גייט מען נישט זאגן גיי זיי עובר א איסור תורה און עס ארויסווארפן. עס לאזן איבערנעכטיגן זאל ווערן א. אזוי ווי מ'זעט אן די גמרא. אבער מ'זעט אבער די הארבקייט פון בל תשחית. Now, ביי שמחות ווען מ'ווארפט ארויס עסן, גאנצע שלימות'דיגע עסן, it's a real issue ווייל לויט טייל ראשונים deal סטו מיט א איסור דאורייתא. אבער מ'זאגט א similar מהלך, איך טו גארנישט, איך לאז עס אויפן טיש, די גוי נעמט עס צאם, it's on him, ס'האט גארנישט מיט מיר, די גוי זאל טון וואס ער טוט, similar צו שב ואל תעשה. דו טוסט שב ואל תעשה. Again, יא, וואס זאלסטו טון? זאלסט צאמפאקן? איז אויף דעם איז די צייט יעצט צו באדאנקען, איך מיין רב רוקח, דער סקאלער רב, סקאלער רב, דארטן אויף סאקאל, געוואלדיג, און באב זאגט מען אזוי, ער נעמט צוזאם, האט א גאנצע פראגראם, מען נעמט צוזאם פון שמחות, מען פאקט עס צוזאם, מען געבט עס פאר עניים, און מען טיילט אויס פרייטאג, א געוואלדיגע געוואלדיגע אויפטו, נישט נאר פאר די מענטשן וואס דארפן עס האבן, נאר צו ראטעווען פון די איסורי דאורייתא לויט טייל ראשונים, it's a real real issue. Stop it. זה לזה. ס'האבן דא א volunteer, ר' שיע היים, נישט junior, שוין גאנץ גרויס, ער טיילט אוועק די עסן, די היי זכותו זאל מגין זיין פאר אונז אלע. תנו רבנן, אמר רבה מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך דער דין אז מן התורה די שתי הלחם קען מען עסן אפילו ווען זיי קומען אן קיין בהמות? דתנן, ס'האט געלערנט אין א משנה מסכת שקלים. אמר רבי יהודה, העיד בן בכרי ביבנה, בן בכרי האט עדות געזאגט אין יבנה, אז כל כהן ששוקל, יעדער כהן וואס swipe ט זיין credit card און מחצית השקל דארטן פאר די public קרבנות, אינו חוטא טוט נישט קיין עוולה. So די תורה האט געזאגט זה יתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש, כל העובר על הפקודים בן עשרים שנה ומעלה יתן דארף ברענגען א מחצית השקל. נאר די פסוקים לערנען ס'דא א חיוב איינמאל אין יאר צו געבן א האלבע שקל פאר די official קופה פאר די קרבנות ציבור פאר יענע יאר. היות די תורה זאגט כל העובר על הפקודים, נאר אונז ווייסט מען כהנים און לוויים זענען נישט געווען included אין this count, אויב אזוי זענען נישט געווען included צווישן די רעסט פון כלל ישראל, מ'האט זיי געציילט separately, משה רבינו האט זיי צוזאמגענומען און געציילט אינגאנצן אויף א אנדערע number, אויב אזוי זיי האבן זיי געציילט דארט פון א חודש, די רעסט פון כלל ישראל האט מען געציילט פון 20, דא האבן די לוויים כהנים האט מען געציילט פון 30 טעג, לערנט ארויס בן בכרי די כהנים די לוויים זענען נישט מחיוב אין מחצית השקל, אויב אזוי דער כהן וואס גייט געבן א מחצית השקל גייט לכאורה טון א עוולה, ווייל די קרבנות וואס מ'גייט קויפן גייט זיין מיט די געלט, ס'איז נישט קיין קרבנות ציבור, ס'איז א קרבן יחיד, he's not part of the program. זאגט מען מילכי ס'איז נישט אזוי, ווייל די כהן געבט איבער די געלט פארן קהל, פאר יעדע איינער, טו מיט דעם וואס דו דארפסט, און ממילא איז נישט, איז עס completely א public קרבן. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי לא כי, ניין דאס איז נישט ריכטיג, רבי יוחנן בן זכאי האט געהאלטן ער לערנט פשט פון כל העובר על הפקודים, זאל געבן א האלבע שקל, עס מיינט יעדע איינער וואס איז ראוי לעבור על הפקודים, ער קען ווערן enlisted אין די army, ער איז 20 יאר אלט, און anything above that איז ער חייב צו געבן א מחצית שקל, even though ער איז נישט גערעכנט געווארן, געציילט געווארן צווישן די numbers וואס מען האט געציילט דארט ביי בארג סיני. So ווען די תורה זאגט כל העובר על הפקודים מיינט everybody that's qualified, ער איז שוין יענע עידזש, נישט דווקא איינער וואס איז physically געווארן געציילט, און ער זאגט אז anybody פון די עידזש נעכער איז מחיוב אין דעם. אזוי ווי רש"י זאגט דף כ"א כל העובר, לייגט רש"י צו א אינטערסאנטע ווארט, בים, נישט דווקא א לוי אדער א כהן אדער ישראל, יעדער איינער וואס איז אדורכגעגאנגען די ים סוף איז מחיוב אין מחצית השקל און ס'קלאר אין דעם איז אויכעט שבט לוי. ווייס נישט. It's one of the reasons מ'פרעגט נישט אריין פארשידענע שיעורים. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, אלא כל כהן שאינו שוקל, יעדער כהן איינער איז דא אויף Zoom עס רעדט צוריק אריין if you don't mind pressing mute, אלא כל כהן שאינו שוקל חוטא, יעדער כהן וואס געבט נישט א האלבע שקל טוט א עוולה. די כהנים זענען really מחיוב צו געבן די מחצית השקל אזוי ווי די ישראלים, איינמאל א יאר let them contribute. נאר וואס דען, די כהנים דורשין מקרא זה לעצמם, זיי דרש'ן דער פסוק for their benefit, דער פסוק זאגט וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל, יעדע קרבן מנחה פון א כהן טאר מען נישט עסן, מען דארף עס אינגאנצן פארברענען, אנדערש ווי א מנחת ישראל וואס מען לייגט א קליינע קמיצה אויפן מזבח, די רעסט קען מען עסן, די מנחה פון א כהן עסט מען גארנישט. ווייל זיי די כהנים זאגן זאגן אזוי, הואיל ואומר שתי הלחם ולחם הפנים שלנו הם, היאך נאכלין, אויב ס'איז אונזערע קרבנות, וויאזוי קענען זיי קען מען זיי עסן? ס'קלאר די תורה האט נישט געמיינט אז אונז זאלן געבן א מחצית השקל פאר די קרבנות ציבור, so רבי יוחנן בן זכאי האט אבער נישט accepted די טענה, ער קען זאגן דווקא א מנחת יחיד פון א כהן, דאס ווערט טאקע פארברענט, אבער א מנחת ציבור וועט מען נישט פארברענען. So די בעלות פון די כהן ביי די דריי מנחות ציבור זענען נישט מחייב מען זאל עס פארברענען, ממילא קען מען עס עסן אזוי ווי any אנדערע קרבן. Now, רמב"ם האט דא געלערנט אין די דן די משנה, וויאזוי קען מען זען אזוי ווי זיינע ווערטער אז מדין תורה די שתי הלחם קען מען עסן ווען מען ברענגט עס אליינס. הני שתי הלחם היכי דמי, וויאזוי רעדט מען דא וועגן די שתי הלחם? אילימא בבאות עם הזבח אז ס'קומט מיט א בהמה, דעמאלטס וואס פרעגן די כהנים היאך נאכלין? ס'איז similar צו די קרבן תודה און זיינע ברויטן, אטו תודה ולחמה מי לא מנדבי כהן ואכלי להו, דארט זעהט מען אויך א כהן קען ברענגען א קרבן תודה און מען עסט זיין ברויט מען עסט זיין פלייש, אויב אזוי what's the issue, היות די לחם וואס קומט מיט די קרבן תודה הייסט נישט א מנחה ס'הייסט לחמי תודה ווייל ס'קומט צוזאמען מיט א קרבן תודה, די זעלבע זאך די שתי הלחם וואס קומט מיט די כבשי עצרת הייסט נישט קיין מנחה ס'איז part פון די קרבן. אלא לאו בבאות מפני עצמן, מ'רעדט וועגן א פאל ווען די שתי הלחם קומט אינגאנצן אליינס, די כבשים זענען נישט קיין שלמים, ס'איז נישטא קיין כבשים פאר א שלמים, ממילא ברענגט מען די ברויט אליינס, וקתני מיט דעם אלעם איז געשטאנען, היאך נאכלין, וויאזוי קענען זיי עס עסן? אלמא זעט מען פון דעם אז די שתי הלחם קענען קומען אליינס, לאכילה אתיין, קומען זיי טאקע צו עסן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבה, לעולם נעם עס אריין, נאך זאגן בבאות עם הלחם, די שתי הלחם קומט מיט די קרבן, איי האסטו געפרעגט וואס די קשיא לחמי תודה ולחמה איז זאל איך זאגן פון דארט איז גארנישט שווער ווייל לחמי תודה לא איקרו מנחה די לחמי תודה ווערן נישט אנגערופן א קרבן מנחה שתי הלחם איקרי מנחה ווי זעהט מען אז שתי הלחם ווערט אנגערופן א מנחה שנאמר ווייל שטייט אין פסוק בהקריבכם מנחה חדשה לה' דער פסוק רעדט דארטן והקרבתם מנחה חדשה לה' אויב אזוי מנחה חדשה לה' אויב קענסט עס נישט צוגלייכן צו א קרבן תודה אין די ברויט די לחמי תודה קען מען עסן ווייל זיי זענען נישט considered א קרבן מנחה ממילא די דין די מנחת כהן איז אסור צו עסן די דין אז א מנחת כהן איז אסור צו עסן איז נישט נוגע ביי די קרבנות, מה שאין כן די שתי הלחם that are considered א קרבן תודה, אויב אזוי איז יא דא די הלכה. אויב אזוי קען איך זאגן אז אין דעם שמועס המשנה אז די שתי הלחם קען מען עסן, רעדט מען וועגן די שתי הלחם וואס קומען מיט א בהמה, נישט ווען זיי קומען אליינס. רב יוסף אמר די שתי הלחם קומען אליינס לעולם לשריפה אתיין גייט מען אלעמאל פארברענען. דאס הייסט די מצוה מן התורה, די official מצוה וויאזוי צו deal ן דערמיט איז צו פארברענען. והיינו טעמא דלא שרפינן, די reason פארוואס מען פארברענט עס נישט, לפי שאין שורפין קדשים ביום טוב, מען טאר עס נישט פארברענען אין יום טוב. so קדשים איז געווארן פסול, עס איז געווארן טמא אדער עס האט איבערגענעכטיגט, דארף מען עס פארברענען. אבער יום טוב אליינס טאר מען עס נישט פארברענען. פארוואס? די גמרא שטייט עטליכע reasons אויף דעם, און איינע פון די reasons איז, היות די פארברענען איז א עשה, פארברענען אין יום טוב איז א עשה מיט א לא תעשה, ממילא אין עשה דוחה לא תעשה ועשה. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף מי דמי, קען מען דען צוגלייכן צו די, איז עס דען similar צו די שריפת קדשים וואס זענען געווארן פסול? התם, דארט ביי קדשים וואס איז געווארן פסול, לאו מצוותן בכך, דאס איז נישט די official וועג וויאזוי מען דארף deal ן דערמיט, די מצוה איז נישט לכתחילה צו פארברענען ווייל מתחילה איז נישט געקומען פאר דעם, נאר עס איז געשען א פסול, something happened, און ממילא איז געווארן נושא אדער טמא פאר דעם דארף מען עס פארברענען. היות נאר וועגן א פסול פארברענט מען עס, טארסטו עס נישט טון אין יום טוב נאר מען דארף ווארטן אויף מוצאי יום טוב און עס דעמאלס פארברענען. אבער הכא דא דמצוותן בכך, דאס איז די official process, די official מצוה וואס מען דארף טון מיט דעם איז צו פארברענען, לשרפינהו, פארברען עס אין יום טוב, מידי דהוה אפר ושעור של יום הכיפורים וואס מען פארברענט עס דארטן אפיציעל אין יום טוב, אויב דאס איז די מצוה, אזוי ווי מען מעג שעכטן א בהמה אויב עס איז די מצוה, מעגסטו עס פארברענען אויכעט אויב דאס איז די מצוה. אלא אמר רבי יוסף, די reason פארוואס מען פארברענט נישט די לחם right away איז גזירה שמא יזדמנו להן כבשים לאחר מכאן, כ'האב מורא שפעטער אין טאג עט מען טרעפן יא בהמות, נאכדעם וואס די שתי הלחם איז שוין געווארן פארברענט עט מען טרעפן בהמות, מחמת די חשש זאגט מען ווייסט וואס ווארט, פארברען נאך נישט די שתי הלחם ווי ווייט מען קען, כ'האב מורא ס'וועט נאך אנקומען בהמות, אויב אזוי וועט מען עס קענען אויפהייבן מיט די לחם, און דעמאלס וועט די לחם זיין מותר צו עסן פאר די כהנים. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו ר' יוסף תינח כל זמן הקרבתם, ביסט גערעכט, okay דאס make sense, ווי לאנג מען קען נאך מקריב זיין די קרבן, אויב ס'גייט אנקומען, אבער לבתר הכי לשרפינהו, right away, לאמיר זאגן נאך די קרבן תמיד של בין הערבים, קען מען שוין נישט ברענגען די בהמות, זאל מען עס דעמאלס פארברענען, פארוואס דארף מען ווארטן ביזן נעקסטן טאג? ס'איז מיר נאר, I like what you're saying, מאי תעובר צורתן נמי דקתני, וואס מיינט טאקע די ווערטער, ס'מיינט נישט מ'זאל ווארטן ביז די נעקסטע טאג ביז ס'וועט ווערן פסול, צורת הקרבתם, די regular process, די regular method גייט מען change ן, אין other words מ'גייט ווארטן ביז עס פארברענען, ביז ס'וועט אריבערקומען די זמן וואס מ'קען מקריב זיין די קרבנות, מ'וועט ווארטן ביז נאך די רבינו תם זמן, און right away עס פארברענט, so אנדערש ווי תעובר צורתן מיינט מ'גאנא change די process, change די method וויאזוי מ'האט עס געטון אלעמאל. רבא accept די שיטה פון רבה, און רבא אמר, רבא זאגט באמת מן התורה לאכילה אתיין, קומען די ברויטן צו עסן, וגזירה משום דרבה, די גזירה איז אזוי ווי רבה האט געזאגט ווייל איך האב מורא אז רבה האט געזאגט איך האב מורא געהאט אז אויב די שתי הלחם וועלן קומען separately און מ'וועט עס עסן אזוי ווי די דין תורה, האב איך מורא די ציבור גייט מאכן די mistake נעקסטע יאר, זיי גייט זאגן okay אפילו עס איז נישט אנגעקומען די די בהמות קען מען עס אויך מקריב זיין even though ס'דא בהמות available, אבער לאו מטעמא נישט וועגן די סברה אלא מקרא, ער לערנט עס ארויס פון א פסוק. ואמר רבא מנא אמינא לה, וואס איז טאקע דער פסוק אז לאכילה הם באים, דכתיב וואס שטייט אין פסוק לגבי די שתי הלחם, ממושבותיכם תביאו לחם תנופה וגומר ביכורים לה', די תורה רופט אן די שתי הלחם ביכורים, איך וויל עס צוגלייכן צו ביכורים, מה ביכורים בפני עצמן, אזוי ווי ביכורים די פרוכט ברענגט מען אן קיין קרבן בעלי חיים, אף שתי הלחם, אזוי אויך די שתי הלחם קען מען אויך ברענגען בפני עצמן אן קיין בהמות. ומינה, פון די היקש אליינס זאל איך ארויסלערנען, מה ביכורים לאכילה, אזוי ווי די ביכורים זענען דא צו עסן, נישט צו פארברענען, מען עסט עס, אף שתי הלחם נמי לאכילה. קומט אויס סיי רבה סיי רבא ביידע האלטן מן התורה איז די ברויט וואס קומט פאר זיך אליינס אן קיין בהמות קען מען עסן, די reason פארוואס מען עסט עס נישט איז אלס א גזירה אזוי ווי רבא האט געלערנט אז next יאר וועלן זיין בהמות, מען זאגט okay מען דארף נישט האבן די בהמות מען קען עס עסן אפילו פארן שעכטן די כבשים. רבא האט געברענגט די ראיה אז מען קען עס אז די ברויט קען מען עסן מן התורה נאר פון א משנה, רבא האט עס ארויסגעלערנט פון א פסוק. רב יוסף האט געלערנט אז מן התורה וואלט מען עס געדארפט פארברענען, מילא באמת וואלט מען עס געקענט פארברענען right away, די reason פארוואס מען ווארט איז קען זיין מען גייט נאך טרעפן קרבנות, מען וועט נאך טרעפן בהמות, מען וועט עס קענען מקריב זיין און עסן. איינמאל עס קומט אן די צייט וואס מען קען שוין נישט, דעמאלס קענסטו, דאס הייסט נאך די תמיד של בין הערבים קען מען עס פארברענען און מען דארף נישט ווארטן ביזן נעקסטן טאג. On that note, לאמיר דאנקען Rabbi מינצעס פאר דעם אפצושטעלן די שיעור, וועט שוין גיין ווייטער.